Para dar luz hay que prenderse fuego. Dice Loana Berkins. En un mundo de gusanos capitalistas hay que tener coraje para ser mariposa. Nosotros solamente queremos saber dónde están nuestros hijos, vivos o muertos, pero queremos saber dónde La están. desaparición forzada de personas, así como también el gatillo fácil, las torturas en comisarías, el armado de causas a jóvenes pobres. ¿Nacieron esos nietos? ¿No nacieron? Son todas formas represivas y de control social. Nunca digas nunca. ¿Quién decía esto? Echecolás. Estaba ahí. Señor Echecolás. Estamos pidiendo nuevamente. Jorge Julio López desapareció por segunda vez. Por otra desaparición forzada, en este caso, la de Santiago Maldonado, ocurrirá en Chubut. A pesar de Santiago Maldonado, aún así siguieron entrando al campo, siguieron quemando nuestras rucas. No es un crimen, pero seguimos porque estamos completamente convencidos que para ser mapuche necesitamos del territorio. Mi nombre es Berta Cáceres Flores y Raquel Alegre, soy la mamá de Luciano Arruga. ¿Quién mató Marieli? Queremos Mi nombre es Amancay Fiana Zacayán. Nombrar Carlos Fuente Alba. Los asesinos de Lucía Pérez. Lésbica, Mariela quería salvar a Maxi. Feminista, defensora dos derechos humanos. De gusanos capitalistas hay que tener coraje para... Ellos eran alegres, sí, esta jornada es así. Pedimos justicia, nos convocamos con otros familiares, pero también lo hacemos, a pesar de nuestro dolor, con mucha alegría. Cada una de las muertes y desapariciones de nuestros hermanos y hermanas nos duele a todos. Aquí hay violación de derechos humanos, hay asesinato, hay represión. Este es un momento para poner el cuerpo y decir también que no somos parte de esa complicidad. En un mundo de gusanos capitalistas hay que tener coraje para ser mariposa. La bestialidad imperialista. Estar vivo en México es un acto subversivo. Que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país determinado. El símbolo más que no fuerte se puede confiar en el imperialismo, pero ni tantito. Para nosotros el dolor y la angustia, para nosotros la alegre rebeldía, para nosotros el futuro negado, para nosotros la dignidad insurrecta, para nosotros nada. Cuando decimos que reconocer nuestro clítoris es políticamente estratégico. Mi cuerpo es mío. Ponernos la camiseta de la clase a la que pertenecemos. Somos todos pobres. Y cuando nos demos cuenta de que somos pobres y que somos muchos, van a empezar a temblar más de uno. Pero empecemos siempre del pueblo. Para todo es todo. Para dar luz hay que prenderse fuego. 30.000 detenidos desaparecidos presentes. 30.000 detenidos desaparecidos presentes. 30.000 detenidos desaparecidos presentes. Ahora y siempre. Ahora y siempre. Ahora y siempre. Hasta la victoria siempre. ¡Venceremos! ¡Venceremos! ¡Venceremos!